Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ hawˉ jaˇ le, poˬ htoˇ poˬ htoˇ haw ve, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Haw ve awˬ shaˉ k'oˆ k'o, a lo lo, haw jaˇ peuˬ e ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Gaˬ taˍ leh a lo yaꞈ puiˉ ngaˬ shaˍ teˇ te caˇ chehˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˆ yaˇ gaˬ-oˬ ve law. Ngaˬ shaˍ teˇ te leh chehˇ leh, a nyi ngaˇ law k'a tawˍ e a ve, a lo yaꞈ nyi sa naˍ ve k'oˆ ca k'oˆ maˇ peuˬ. Teˇ to teˇ le, sa naˍ ve k'oˆ hk'a dehꞈ yoˬ. A nyi ngaˇ law k'a nyiˇ law k'a hk'e tawˍ a ve le. Hk'e kaꞈ peuˬ-oˬ jaˇ mehˍ. Lawˬ k'aˉ kaꞈ teˇ poˬ g'a caˉ leh yaꞈ puiˉ kaꞈ, teˇ poˬ g'a k'awꞈ te leh ve le. Yehˬ k'a hk'aw kaꞈ a lo hk'a caweh g'a ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ pehˬ a ve mehˍ le, laiˉ pfuhˍ pehˬ a ve k'o neˇ a, chaw k'ai maˇ leh le, teˇ ceh teˇ ceh k'o teˇ pfuhˍ te piˇ a ve le. Peuˬ-oˬ jaˇ. Ngaˬ shaˍ muiˬ caˇ ve le yaꞈ puiˉ haˉ chaw, ngaˬ mehˇ nyi pa kehˬ pa caˆ le, vaꞈ ngaˇ uˉ ceˇ a lo ngaˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ law mehˍ. Oˇ ve yuˬ leh a, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ muiˬ caˇ ve le, muiˬ caˇ ve. A lo cawˬ ehˉ mehˍ ve maˇ heˆ. Le ngaˇ shaˍ muiˬ caˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te a laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te a laˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Caˇ mehˍ jaˇ ve htawˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le taˇ diˇ a laˇ heꞈ mehˍ. Taˇ kaꞈ taˇ diˇ a laˇ heꞈ mehˍ le. Teˇ hk'e sheˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ไลฟ์สด ve mehˍ hk'aˬ hk'e leh, maˇ mawˬ heˆ mehˍ ngaˬ ไลฟ์สด ve, ca hpfuhˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ oˬ. A ciˉ g'a ga chehˇ tawˇ a nyi hk'aˬ hk'e leh, hk'e Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด ve te a ve k'oˆ ma. Oˇ YouTube paˇ awˬ 152 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ. YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ maˇ baˬ laˇ heˆ law le. A mehˍ aˉ chaw, ngaˇ ca k'awꞈ la leh maˇ hkiˇ-oˬ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ hkiˇ-oˬ ve, ngaˇ ca k'awꞈ la leh huiˍ jaˇ e laˇ ve, sa naˍ ve suh laˇ yoˬ. Ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ pfuhˇ k'awꞈ la kaꞈ maˇ g'aˇ la yoˬ. A lo lawˬ k'aˉ ngaˇ tawꞈ e ve, peuˬ-oˬ jaˇ, ngaˇ ca caˇ e ve peuˬ-oˬ jaˇ mehˍ. A lo chi hk'e maˇ g'a te mawˇ jaˇ awˬ le, 10 hk'awꞈ gaˬ hehˉ mehˍ le ngaˬ lawˬ k'aˉ-oˬ. Ngaˬ maˇ g'a ca caˇ e ve 10 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e gaˬ hehˉ. Oˇ yaꞈ puiˉ puiˉ kaꞈ chi a paˆ. Hk'e te leh, 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ yoˬ hehˉ le ngaˇ g'a ca caˇ e ve ngaˇ lawˬ k'a tawꞈ ve lawˬ k'aˉ-oˬ. A lo, peuˬ-oˬ jaˇ. Ngaˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ a laˇ leh peuˬ-oˬ ve k'oˆ ve, huiˍ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ. Ngaˇ ca htaˇ k'o le huiˍ hkawˇ maˇ nawˇ, peuˬ-oˬ ve teˇ nawˇ e ve, ngaˇ mawˬ k'o ha lehˬ ve, ngaˇ le laꞈ dawˇ kuiˬ leh hkaˆ yuˬ ve te ve ngaˇ. A lo peuˬ-oˬ ve caweh mehˍ hk'e te leh le, k'awꞈ la htaˇ gaˬ leh, yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ la yoˬ k'oˆ ma. A lo, maˇ te maw e k'o hk'e k'ai law le awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ chehˇ a leh naˉ. Yawˆ jaˇ k'o k'o yawˆ jaˇ ve yoˬ naˉ le. Maˇ te caˇ jaw ve mehˍ, oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ yaˇ nehˬ htaˇ k'o le lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ngaˇ ca caˇ ve, heh ngeuˇ meuꞈ caˇ ve te jaw ve, maˇ te maw e k'o, 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ca te ve chi poˬ hto maˇ hpehꞈ la yoˬ. Hpaˍ laˬ suhˍ kaꞈ nyi suhˍ g'a dawˬ ve le, aˉ meh aˉ le mehˆ k'o zuhˬ kaꞈ maˇ g'a, teˇ to teˇ le dawˆ nehˆ a laˇ hk'e le k'ai ve. Hk'e te aˉ leh hpaˍ laˬ suhˍ nyi suhˍ dawˬ keu aˉ leh zuhꞈ ve aˉ meh aˉ htaꞈ maˇ taˆ la gaˬ ve naˉ. Laˇ hoˍ yaˇ k'o hk'aˬ htaˇ taˆ la tuˬ le k'oˆ laˇ ve le, poˬ hto maˇ hpehꞈ-o k'oˆ piˇ ve. Ngaˇ law k'a g'awˬ tawˍ leh ngaˇ ca leh, a lo pyawˬ jaˇ hk'e kaꞈ ciˉ k'oˆ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai a k'oˆ le, ngaˇ law k'a tawˍ ve, hk'aˬ hk'e taw taw cheuˬ ve ca dawˇ a nyi sheˍ, teˇ moˍ lonˉ ve mehˍ 10 g'aˇ g'aˇ ve k'ai a ve teˇ moˍ moˍ. A lo, hk'a dehꞈ yoˬ le, hk'a dehꞈ yoˬ. Mvuhˇ guˇ yaˇ k'o iˉ kaˆ i k'o le, ngaˇ law k'a tawˍ g'aˇ ve, mvuhˇ yeˬ hkui htaˇ k'o iˉ kaˆ uiˍ k'o, ngaˇ law k'a tawˍ maˇ g'a le. Poˬ hto ngaˇ meh peh jaˇ k'oˆ ve, ngaˇ yehˉ ehˉ le maˇ uiˍ jaˇ, ngaˇ mehˉ nyi oˇ hk'e le ve, ngaˇ mehˉ nyi bvuhꞈ tcuhˆ bvuhꞈ tcuhˆ lehˬ ve oˇ hk'e peh jaˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui tcuhˉ k'oˆ maˇ ka leh le g'uiˬ yawˬ jaˇ. Oˇ ve ไปวันนี้ awˬ nyi maˬ ceh ka leh naˉ, maˇ ka leh le, tcuhˉ k'oˆ maˇ ka leh jiꞈ k'ai nehˉ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e te leh ngaˇ law k'a hk'a fiˍ tawˍ tawˍ maˇ g'a k'oˆ meh, iˉ kaˆ hk'a fiˍ te maˇ g'a ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o kuˬ k'awehꞈ peh jaˇ ve law k'oˆ ma. Le kuˬ k'awehꞈ peh jaˇ ve hk'e kaꞈ maˇ mawˬ ve, oˬ, siˉ la jaˇ ngaˬ k'o kuˬ k'awehꞈ ehˉ dawˇ cawˇ jaˇ. Kuˬ k'awehꞈ lonˉ cho cho ve lehˬ le, kuˬ k'awehꞈ ehˉ yehˉ ehˉ hk'e le maˇ mehˍ mehˍ le, kuˬ k'awehꞈ yehˉ ehˉ chi chiˇ chiˇ nehˆ te leh mehˍ jaˇ. Ngaˇ shaˍ teˇ meunˍ caˇ chehˇ leh k'awꞈ la leh, cuˇ awˬ taˍ laꞈ naˆ awˬ k'ai ve k'oˆ ma. Taˍ laꞈ naˆ awˬ k'ai aˉ leh, taˍ laꞈ naˆ awˬ k'ai aˉ leh le, k'awꞈ la leh awˬ teˇ pawˆ daꞈ k'aˉ lu suh ve naˉ, jaꞈ hk'e nyuˬ suh ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ a kaꞈ aˉ hpiꞈ g'a teꞈ tcuh ve, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ aˉ hpiꞈ g'a teꞈ laˇ ve le. Awˬ yaˇ haˆ k'awꞈ la leh te caˇ ve te ve, teˇ moꞈ hk'u shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ poꞈ g'a caˇ e heˆ. Daꞈ k'aˉ lu jaꞈ hk'e nyuˬ keu maˇ lehꞈ mehˍ le. Ngaˇ tuˉ k'o hk'aˬ ma maˇ maˇ jaˇ ve, laiˉ g'a pehˬ daꞈ leh naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ma g'a awˬ k'o lehˬ a lo, g'a jaˇ awˬ ve shawˍ ve yoˬ ngaˬ hui awˬ pon law k'o. Ngaˇ ca ve kaꞈ maˇ g'a te maw leh, pehˬ awˬ jaˇ law mehˍ. Pehˬ awˬ jaˇ, pehˬ awˬ jaˇ. Lo la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ chi mvuhˇ haw fuˍ fuˍ te chehˇ mehˍ ceˇ maˬ kaꞈ, nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e kaꞈ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ le. Ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ haw fuˍ fuˍ te chehˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve. Cawˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Lo la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, haꞈ yuˬ laˇ ve. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh. Yaꞈ puiˉ aˉ meh, puiˉ teˇ chiꞈ laˇ k'oˆ ma teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. Awˬ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ leh, awˬ ngaˇ shaˍ g'a caˇ k'o awˬ laiˉ hkehˇ peuˬ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. A heˆ leh, teˇ hk'e sheˍ mehˍ le, sa taˇ tcuhˉ yuˬ taˇ ha. Awˬ tcuhˉ teˇ te caˇ chehˇ leh, aˉ hpiꞈ hpehˇ te caˇ ve taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh รายการ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ, le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ htawˇ kaꞈ le a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ a cuˇ yaꞈ ราชการ shaˉ naˉ kanˉ jehˇ ve le, yaꞈ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui kanˉ taˍ te ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi cawˇ ve le. Ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ ngaˇ nyi yoˬ le. Ngaˇ ha pa le, ngaˇ nyi ngaˇ ha pa le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi ngaˇ ha pa. Yaꞈ nyi awˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh awˬ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, gaˬ la tuˬ ve le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ sheˍ k'oˆ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ le, gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ chehˇ hehˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o mvuhˇ haw faoˍ faoˍ te chehˇ ve le. Hk'e k'o sa taˇ hk'aˇ suh nyi ve law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ ha ve aꞈ le, 40% hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lehˬ le, จังหวัดลำปาง จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ และจังหวัดตาก hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ cha chiˇ leh haw ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o a ciˉ gawˬ laˇ ve yoˬ le. Haw ve, haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ a ciˉ hkeh laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ peꞈ pa chehˇ ve le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawn 30%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa nyi suhˉ teˇ suhˉ law k'o lehˬ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peu-eˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peu-eˬ aˉ k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ taˆ leh iˉ kaˆ haˍ la ve ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ cawˬ i ve ceˇ le. Hk'e k'o haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ ve ceˇ mehˍ. ปรากฏการณ์เอลนีโญ k'oˆ ve hpehꞈ ve ceˇ le. Haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ taˆ maˇ ve naˉ, iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ maˇ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ ngaˬ hui te caˇ meuˍ caˇ paˍ iˉ kaˆ yehˇ ve te mi te ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu mehˍ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ maˇ jaˇ, iˉ kaˆ haˍ leh awˬ haw chiˇ haw mawˬ guˇ chuˇ guˇ hkehˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shehˆ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ le peu eˬ la paˇ neˇ law mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ e la yoˬ. Ga laˇ tuˬ ve le, 15 nyi, 16 nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ fuiˍ pehˍ leh, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peu aˉ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ shawˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ ga laˇ oˬ mehˍ le. Mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teˇ hpaˍ gu teh oˬ laˇ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, shu te htaˇ maˇ te ve law k'o le, shu hk'awꞈ nawˉ e te leh ve law k'o faˆ awˬ ngaˇ awˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Maˇ g'a caˇ la ve naˉ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, shu caˇ ve hk'e le caˇ gaˇ ve law k'o shu te kuiˬ leh te ceˇ le. Te caˇ puiˉ k'o g'a caˇ ve le chaw yaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ te caˇ puiˉ k'o e maˇ g'a caˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa le, 5 ha pa 13 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ pehˬ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. วันพืชมงคล k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ caˬ yawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'e te leh, nyuˇ teˇ hpaˍ te leh le caˬ yawˇ shiˍ ve te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ ve ti mi te ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ วันพืชมงคล awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ caˬ yawˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ oˬ tehꞈ k'oˆ leh fuiˍ pehˬ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a mawˬ chehˇ ve naˍ kuˉ g'uiˬ, naˍ kuˉ g'uiˬ maˇ heˆ law le, แม่น้ำสาละวิน ceˇ อำเภอศพเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่น้ำสาละวิน le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ yaꞈ la taˍ ve แม่ฮ่องสอน hpawˇ te leh mvuhˇ จังหวัดตาก hpawˇ yaꞈ e ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ naˉ le แม่น้ำสาละวิน k'oˆ ve, chi teˇ hkui le hawˉ suhˍ teˇ hpaˍ suh ve ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui iˉ kaˆ lawˬ แม่น้ำสาละวิน awˬ hk'aw lo yuˬ leh tehˆ nyi ve mehˍ le, สารตะกั่ว leh สารหนู tehˆ g'a maˇ ve ceˇ awˬ leuˉ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ แม่น้ำสาละวิน hpawˇ naˉ le g'a chehˇ cawˇ ve law k'o, chi teˇ tcuhˉ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่น้ำสาละวิน awˬ hk'aw lo ngaˇ taˇ ca caˇ heꞈ le, hawˉ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ yuˬ caˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ leh, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ le, a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ ve ceˇ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ te meh leh caˆ ceˇ le, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve โรคหูดับ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la tehꞈ k'oˆ leh le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. A loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ meh haˉ htaˇ ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ mehˍ le, vuiˇ jaˇ kuiˬ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ le. Aˉ meh haˉ htaˇ ceˇ k'oˆ ma cuˉ, ตำบลพระสิงห์ le, อำเภอเมือง Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˉ, cuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tcuh ehˉ cawˬ ve le, yaꞈ k'aw ceꞈ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ mawˇ hawˇ a ve naˉ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ mvuh shiˍ leh caꞈ nawˉ awˬ chawˇ e ve hawˇ ve yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ le, deˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, maˇ mvuh shiˍ hk'aˇ awˬ nyi awˬ maˇ mvuh k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve hawˇ a ve deˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, deˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ chehˇ a ve mawˬ leh le, hawˉ hk'a paˍ teˇ g'aˇ cawˬ kaˇ g'aꞈ laˬ leh naˉ le, deh leh awˬ ca hk'ai ve ceˇ k'oˆ ma, oˇ htoˇ a pi ma teˇ g'aˇ chi le, a shaꞈ kaꞈ 63 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ la paˇ chaw ceˇ, aˉ hteꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ teˇ hawˉ hk'a paˍ le yuˇ ma yaꞈ daꞈ chehˇ a ve a ca hk'a la ve a le, nyi ma k'a peuˬ awˬ juˆ tcuhˉ ve ceˇ k'oˆ ma, po htoˇ hawˉ hk'a paˍ a shaꞈ 50 hk'awꞈ teˇ heꞈ ceˇ, po htoˇ suhˍ hk'aˇ suhˍ maˇ heˆ k'ai ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, kuˇ hpai kaꞈ k'awꞈ g'awˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'awˬ loꞈ e ve chaw maˇ taˇ awˬ lawn ceˇ le, shaˉ leh heꞈ ve yoˬ le, ha k'aˉ jaˇ po htoˇ le, a shaꞈ 50 hk'awꞈ ceh tiˉ heꞈ ve ceˇ. A pi ma chi teˇ g'aˇ le, a shaꞈ 63 hk'awꞈ gaˬ ve, mawˇ hawˉ pa, mawˇ hawˉ ma meh kaꞈ maˇ geh awˬ le, yawˇ maˇ deˇ daꞈ maˇ deˇ daꞈ naˍ maˇ suhˍ le, g'awˬ deˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ chehˇ ve a shu aꞈ ca hk'ai ve a, hk'a la paˍ aˉ hteꞈ yuˬ juˆ pehˍ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, po htoˇ nyi ma uiˍ jaˇ le, yaˇ miˇ ma kaꞈ a loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'aꞈ yuˬ g'a-oˬ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ gaˬ leh teˇ pawˆ teˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ kaꞈ cheuˬ jaˇ le. Ngaˬ hui taˍ nyuꞈ shawˍ hpawˇ เมืองเชียงใหม่ kaꞈ g'aw g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ yuˬ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. A loˬ, g'aꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo le taˍ nyuꞈ cehꞈ na piˇ ve aꞈ ma te nawˬ chi hk'e te k'oˆ leh teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ heꞈ ceˇ. Le po hto, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu ve awˬ pa awˬ e naˍ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ le. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Chaw shu yaꞈ daꞈ chehˇ ve aꞈ ca hk'ai ve te ve aꞈ, awˬ leh meuˇ law k'o yawˇ awˬ to yawˇ a shaꞈ kaꞈ g'a suh sheˍ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ k'oˆ ma le, yaˇ miˇ ma chaw yaˇ miˇ ma yaꞈ daꞈ chehˇ aꞈ piˇ leh, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo naˉ le maˇ yaꞈ daꞈ tcuh gaˇ leh awˬ ca hk'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ yawˇ aꞈ nyi ma k'a peu aꞈ juˆ hpehˇ leh suh sheˍ ve le. Awˬ lawn sa taˇ chi kaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve, shu yaꞈ daꞈ chehˇ ve mawˬ ve law k'o le, ca hk'ai ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Neˇ hui teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ suhˍ shehˍ le. Awˬ leh meuˇ law k'o neˇ hui a shaꞈ g'a suh ve, chi beuꞈ chaw chaw nyi ma yuˇ hkanˍ puiˉ ve i jaˇ ceˇ. Shaˍ te k'o shaˍ, yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ i k'ai ve ceˇ mehˍ le. Nyi ma i ve htaꞈ nyi ma yuˇ hkanˍ puiˉ ve le maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, a ciˉ cehˇ ca k'oˆ daꞈ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve le. Nyi awˬ leh meuˇ law k'o chaw mawˇ kaꞈ a loˬ, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ aˉ hteꞈ paw juˆ pehˍ htaˇ gaˬ ve le. A loˬ, hk'e te leh nyi le, awˬ leh meuˇ taˍ nyuꞈ yawˇ aꞈ yuˬ g'a-oˬ naˉ, yawˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw g'a hk'aiˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma maˇ zuhˬ ve chaw le, nyi ma maˇ zuhˬ ve chaw law k'o naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ hteꞈ aˉ htawꞈ awˬ paˇ awˬ taˇ teh k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve mehˍ le. Aˉ hteꞈ aˉ htawꞈ awˬ paˇ awˬ teh ve law k'o le, nyi ma zuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ nawˇ a laˇ k'o naˉ, teˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, g'a dawˆ pehˍ heˍ la ve le kawˆ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ ve le, chi hk'e taˇ te mehˍ le. Teˇ hkui tiˉ beuꞈ ve awˬ hk'aw lo le nyi sheˍ le, yawˇ awˬ to kaꞈ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to kaꞈ g'a suh ve le, shu aꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ to htawnˍ hk'aw hk'aˇ ve lehˬ suh ve hk'e le yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi heꞈ le, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve nyi ma cawˬ piˇ le. Po hto shu คลิปวิดีโอ kaꞈ htawnˍ g'a ve law ngaˬ kaꞈ nyi nyi ve a loˬ, a pi ma chi nyiˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ jaˇ ve law le. Po hto piˇ htawꞈ kaꞈ yuˬ leh dawˇ tsuhˇ hpehˇ daꞈ ve le. Hk'e te leh hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ ca hk'ai ve naˉ le, ca hk'ai ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ hk'a piˇ leh, a pi ma teˇ g'aˇ chaw maˇ mvuh suhˍ baˬ tuˬ ve iˉ suhˍ yuˬ leh oˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ le ca hk'a paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ma k'a peu aꞈ juˆ tcuhˉ piˇ ve law k'o po hto haꞈ k'aˉ jaˇ le. A loˬ le, chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˉ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le luˬ ve seˆ ve chi ma ma g'a hpuˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ caˉ leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ kaꞈ a loˬ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ, yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ yuˬ g'a ve le. Hk'e k'o chi maˇ maˇ yuˬ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ le, chi beuꞈ chi taˇ kaꞈ te k'o yuˬ kaꞈ yuˬ loꞈ la maˇ jaˇ law k'oˆ ma, yuˬ g'a maˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui sa taˇ hk'aˇ suh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ, taˇ po awˇ maˍ baˬ laˇ ve ceˇ k'o yaꞈ k'aw ceˬ awˬ le, yaˇ fiˍ hpfuhˇ leh yaˇ fiˍ duˇ a law ceˇ awˬ shehˍ hpaˇ ca maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ chi teˇ hkui le. Chi maˇ maˇ e ve kaꞈ maˇ heˆ le. Htuˉ pui awˇ kaꞈ shawˍ keu a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, yaˇ fiˍ leh yaˇ fiˍ hpfuhˇ keu a law ceˇ awˬ shehˍ hpaˇ ca maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le. Shu awˬ shehˍ hpaˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ chehˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ le a hpeu pa e hpawˇ le, mehˬ haw shawˉ hpawˇ cawˇ ve naˉ le, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shuˍ le, liꞈ shawˇ yaˇ kaꞈ shuˍ, heh hk'aw heh htu leh heh tuˉ a ve mawˬ leh, oˇ ve paˍ maˇ yuˬ ve ceˇ. Oˇ, chi beuꞈ chi heh hk'aw aˬ miˍ tuˉ ve kaꞈ le, heh te caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ. Shu yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ meuˉ ve awˬ hpfuhˇ heh jaˇ mehˍ le, hkawˇ hpiˇ kaꞈ heh jaˇ mehˍ. Heh puiˉ hk'aw heh te caˇ le, heh htu ve heh hpawˇ aˬ miˍ tuˉ kuiˬ ve chi teˇ hpaˍ hkawˇ hpiˇ heh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, yaˇ maˇ suhˍ 14 htuˉ pui ceˇ, nuˇ awˬ Htaiˇ miˬ guiˬ naˉ le, ci sehˉ awˬ le awˬ Laˇ miˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ Heh puiˉ hk'aw doˆ faˇ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, poˬ htoˇ peuˬ taˆ le faˇ laˇ ve ceˇ, yaˇ maˆ suhˍ 14 htuˉ peu ceˇ. 14 htuˉ peu chaw le awˬ suhˍ g'a nyi ve awˬ, a i awˬ ve kaꞈ le teˇ laˬ le nyiˇ laˬ suhˍ hawˉ lehˬ maˇ chehˇ heˆ ceˇ mehˍ. Oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve g'aˇ hteꞈ loꞈ la awˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ g'a suh k'ai maˇ jaˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nuˇ awˬ meh aiˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma, poˬ htoˇ yaˇ aiˉ le 300 kiˇ lo ceˇ. Heh puiˉ hk'aw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ te leh Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ awˬ pfuhˇ loꞈ la chehˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ 20 g'aˇ ve ceˇ mehˍ, chi maˇ maˇ e kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le. Yaˇ fiˍ hpfuhˇ, yaˇ aiˉ teˇ hpaˍ pfuhˇ loꞈ la ve naˉ le, 300 kiˇ lo cawˬ ve law ceˇ, 20 g'aˇ ve ceˇ poˬ htoˇ taˍ nyuꞈ taˍ haˉ le g'awˬ bawˆ daꞈ leh 20 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh aiˉ hpawˇ le, a lo chi teˇ tcuhˉ miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve taˇ kaˬ te ve lehˬ, awˬ leh meuˇ shu yuˬ g'a ve law k'o, htawnˍ hk'aw maˇ ponˬ law mehˍ. A shaꞈ kaꞈ g'a shu la ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ naˉ nuˇ awˬ meh aiˉ hpawˇ le, heh hk'aw haˉ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma ngaˇ g'aˇ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ law ceˇ. Awˬ te lehˬ le บ้านโป่งไฮ ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ heh hk'aw heh te caˇ ve aˉ poꞈ k'o k'awꞈ hpfuhˆ nyi ve chi kaꞈ, naˆ kaꞈ teˇ hk'awˇ leh awˬ tzuhˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh tehˆ nyi nyi ve chaw awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve dawˬ ve caˇ ve tehˆ g'a ve ceˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ loꞈ la leh heh puiˉ hk'aw heh hpawˇ heh te leh te caˇ chehˇ a laˇ ve yuˬ ve ceˇ. Oˬ, le, a loˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve hk'a suhˍ kanˉ ga caˇ ve hpawˇ hk'a dehꞈ te leh loꞈ la le hk'aw loꞈ la ve lehˬ shu yuˬ g'a ve law k'o, le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ taˍ ve hk'a suhˍ a yiˇ te tuˬ yoˬ. Hk'e te aˉ leh kaꞈ, peuˬ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo naˉ le, a nuˇ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, maˇ mvuhˇmiˬ chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la ve, hk'e te leh paw liꞈ mehˆ liꞈ chaw le kanˉ ga caˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ peꞈ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, kanˉ te leh hpfuhˇ maˇ g'a k'o a shuˍ kaꞈ beuꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaˇ nehˬ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ, beuꞈ leh oˇ awˬ paw liꞈ a le hpoˆ dawˆ ve ceˇ, le hpoˆ dawˆ ve ceˇ, poˬ htoˇ le hpoˆ dawˆ leh dawˆ pehˍ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma, hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ, hpoˆ dawˆ jaˇ leh le suh ve ceˇ. Awˇ g'aˇ ve awˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpoˆ dawˆ ve htaꞈ pa taw le nuˇ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ naˉ, maˇ mvuhˇmiˬ chaw law ceˇ hk'e k'o g'a hpfuhˇ maˇ piˇ ve htaꞈ pa taw shu dawˆ ve naˉ le a lo, awˬ tehˬ tehˬ oˇ hk'e maˇ te cawˇ naˉ le g'a hpfuhˇ awˬ hk'a dehꞈ g'a piˇ ve le a ma te le k'oˆ k'o, shu kaꞈ kanˉ te k'o hpfuhˇ g'a tuˬ dawˇ law a ve le awˬ lawn k'o, maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu hpfuhˇ maˇ peꞈ laˇ kaꞈ shu htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ taˍ nyuꞈ geh awˬ g'a taˍ e ve naˉ le ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve liꞈ maꞈ hk'a dehꞈ te leh loꞈ la ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ geh awˬ taˍ keu kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le a ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te le maˇ dawˇ nyi leh te ve taˇ te le awˬ lawn k'o dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi la mehˍ awˬ leh meuˇ law k'o le hawˍ a maˇ heˆ, g'uiˬ a maˇ heˆ le chi teˇ hk'e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpfuhˇ la ve yoˬ. Te leh kaꞈ chi beuꞈ chi le heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ chi kaꞈ a lo chaw mawˇ le aˉ hk'aw chehˇ a ve yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma hk'e ve teˇ hpaˍ teˇ heˍ caˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า kanˉ te paˍ nawˬ hui yehˬ hk'aw aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ keu ve laiˉ ha pa gaˬ ve law yaꞈ nyi hpu haˆ maˇ peꞈ laˇ law k'o lehˬ teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ tawˆ baˬ miˉ teuˆ yuˬ k'ai yoˬ hk'e k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ le chi hk'e te hu leh hpu heˍ yuˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o yuˬ g'a ve naˉ le heˍ lehꞈ paˍ kaꞈ naˉ hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ lehˬ neˇ hui geh awˬ hpu to g'awˆ la ve maˇ cawˬ mehˍ. Liꞈ maꞈ ceh gaˬ la ve hpu to g'awˆ la ve maˇ cawˬ. Le hk'e k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า kanˉ te kuiˬ awˬ ve aˬ miˍ hpfuhˇ g'awˆ la ve k'oˆ leh chaw to laˬ ve law k'o lehˬ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ tehꞈ dawˇ a loˬ. Le heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ tehꞈ dawˇ a loˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw maˇ awˬ ve lehˬ le, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma aˉ hk'aw chehˇ a ve teˇ moˍ geh awˬ le chi hk'e te chehˇ leh le yawˇ hui chaw chi hk'e teˇ moˍ geh awˬ teˇ heˍ caˇ ve, heˍ caˇ biˬ caˇ hu caˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ le chaw to chaw laˬ leh aˬ miˍ hpfuhˇ ca loꞈ g'awˆ toˇ ve maˇ cawˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le teˇ g'aˇ yaˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ hk'a suh neˉ hui g'aꞈ miˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ meh kaˇ daꞈ leh a, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ le YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ. Maˇ kaˇ k'o e, maˇ kaˇ k'oˆ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Liꞈ kaꞈ aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te le naˍ le YouTube paˇ awˬ. Maˇ kaˇ ve law k'o maˇ kaˇ tehꞈ k'oˆ leh le a tcuhˉ bvuhꞈ taˆ laˇ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ le hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o caˇ leh k'awꞈ na heˍ le. Heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ kanˉ hkeuꞈ jaˇ sheˍ-oˬ law mehˍ. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ sheˍ-oˬ law mehˍ. Heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui le awˬ tehˬ tehˬ law k'o บัตรคนจน maˇ k'oˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ โครงการคนละครึ่ง le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi teˇ hkui hpaw leh awˬ meh g'awˆ ve maˇ cawˬ heꞈ, ลงทะเบียน tcuh ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ heꞈ mehˍ. Le awˬ maˇ ลงทะเบียน tcuh laˇ heꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ ve hpu บัตร งบประมาณ teˇ hpaˍ yehˇ k'ai tuˬ ve g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui leh awˬ โครงการคนละครึ่ง le nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ meh keu g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve chi le g'a yehˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve chi lehˬ, ehˍ hk'ehˍ mehˍ taˇ yoˬ. Le awˬ lawn k'o โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ teˇ g'aˇ ve awˇ hinˉ baꞈ piˇ laˇ, hkawꞈ chi awˇ chi pawˇ daꞈ leh yehˇ tcuh laˇ k'oˆ ve chi le, awˬ meh maˇ g'awˆ sheˍ mehˍ, awˬ meh keu kuiˬ maˇ cawˬ heꞈ le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล maˇ hpaw heꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ le ehˉ paˍ awˬ tan awˬ hk'aw ceh hpaw ve ceˇ. Le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ naˉ. Le hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui maˇ hpaw heꞈ ceˇ mehˍ, awˬ meh keu maˇ g'a heꞈ le ลงทะเบียน maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ehˉ paˍ awˬ tan hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ le awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chaw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ maˇ piˇ gaˬ la heꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ nawˬ hui geh awˬ link teˇ hpaˍ feu laˬ ve ข้อความ Messenger hpawˇ le maˇ heˆ kaꞈ chi beuꞈ chaw sa taˇ awˬ pawˆ kaꞈ pehˇ jaˇ ve k'oˆ ma. Le creator teˇ moˍ taˍ leh kaꞈ le, a lo awˬ meh heuˆ gaˇ ve chaw kaꞈ taˍ leh heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ naˉ le, awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ laˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ heˍ caˇ laˬ ve mehˍ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a miˇ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw mawˇ hpu le teˇ hinˉ baꞈ piˇ laˇ, teˇ ha pa ve aꞈ shehˆ hinˉ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve le, teˇ hinˉ baꞈ maˇ heˆ, teˇ ha pa ve aꞈ shehˆ hinˉ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ. Chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ครม. awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a jeˬ daꞈ heꞈ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chaw mawˇ hpu teˇ ha pa ve aꞈ shehˆ hinˉ baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ. Le chi teˇ hkui awˬ สส le หมอวรงค์ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ ha pa ve aꞈ shehˆ hinˉ baꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ te keu chehˇ ve ceˇ. Le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le piˇ tehꞈ k'oˆ leh a miˆ maˇ chaˆ laˇ heꞈ ve yoˬ. Le jeˬ chiˆ liꞈ maˇ tawˆ la heꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le teˇ ha pa ve aꞈ shehˆ hinˉ baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi lehˬ sa taˇ awˬ pawˆ mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaˇ laˇ k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh baˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ awˬ tehˬ tehˬ ve naˆ mehˍ le chaw mawˇ hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ hinˉ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi lehˬ maˇ heˆ ve sa taˇ mehˍ le maˇ piˇ laˇ heꞈ le chi teˇ hkui g'uˇ suhˍ hpawˇ piˇ laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve le yawˇ hui piˇ a k'oˆ leh le a hkawnˍ maˇ g'a piˇ heꞈ ceˇ. Le hk'e k'o yawˇ hui ครม. awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a yuˬ loꞈ e leh g'a jeˬ chiˆ heꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ครม. awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ yuˬ loꞈ e heꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chaw mawˇ hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ hinˉ baꞈ g'a ve k'oˆ ve sa taˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ kaꞈ tawˆ la k'o kaꞈ ceh tehꞈ aˆ ceˇ mehˍ le sa taˇ awˬ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le บัตรคนจน awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ na heꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ suhˉ maˇ hpaw heꞈ mehˍ le awˬ suhˉ hpaw leh maˇ ลงทะเบียน tcuh laˇ heꞈ. Hk'e k'o sa taˇ law naˍ le yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaꞈ nyi kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ hpu ngaˇ sehˉ laˬ le chiˇ tuˬ awˬ pon naˉ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ chiˆ awˬ ceˇ mehˍ le hpu hk'a peu-eˬ awˇ sehˉ laˬ chiˇ tuˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˉ lawˉ haˆ ga k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ yanˇ, nuˇ awˬ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, naˍ manˇ htaꞈ caˉ daꞈ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la ve htaꞈ pa taw naˉ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ taˍ leh kaꞈ le, kanˉ te caˇ paˍ teˇ moˍ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la ve yoˬ le. Haꞈ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, hpu awˬ sehˉ laˬ chi tawˆ la ve ceˇ, chi tuˬ awˬ pon naˉ le, yaꞈ nyi jeˬ cheˆ peuˬ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, chi tsuhˇ g'a laˇ k'o, awˉ lawˉ haˆ te k'ai tuˬ ve lehˬ le, naˍ baꞈ teˇ lehˬ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ awˬ pon leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ leh, le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ haˆ ga k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, teˇ hpawˇ peuˬ teˇ hpawˇ. Le hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ jeˬ cheˆ tawˆ la peuˬ law mehˍ le, awˬ sehˉ laˬ tsuhˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˉ lawˉ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ g'a caˇ tuˬ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ moˍ law k'o, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ tawˆ e g'a tuˬ, caˬ suhˍ caˬ hk'a suhˆ muiˬ le, sa maˉ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ hk'aˇ gu leh hpu awˬ sehˉ laˬ tsuhˇ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ te leh ga k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ jeˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw ve chehˇ a ve chaw, Htaiˇ venˇbaˆ cawˬ ve chaw lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu awˬ sehˉ laˬ le jeˬ g'a pfuhˇ tuˬ yoˬ naˉ, chi mvuhˇmiˬ ve jeˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˉ lawˉ peuˬ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ awˉ lawˉ coˇ caˇ leh haˆ ga k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le, โครงการคนละครึ่ง le, miˬ hkuiˇ puiˉ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ miˬ hkuiˇ puiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw ga k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ นโยบาย te taˍ ve hk'a suhˍ, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ haˆ ga leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ awˬ tehˬ awˬ na ve piˇ laˇ ve naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, sa taˇ awˬ pawˆ law k'o hk'aˬ kaꞈ kaˇ laˇ k'o kaꞈ ceh baˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ hpu shehˆ hiˉ baꞈ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ hpu chi awˬ peuˬ laˉ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'e yoˬ ceˇ le. 60 hk'awꞈ 600 baꞈ, 70 hk'awꞈ 700 baꞈ, 80 hk'awꞈ 800 baꞈ, yaꞈ hk'aˇ 90 hk'awꞈ law k'o, co zuhˬ ha zuhˬ ve htaꞈ pa taw 100 baꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ hpu kaꞈ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ g'a heˆ ve naˉ, shehˆ hiˉ baꞈ g'a ve maˇ heˆ heˆ le. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ le, chi teˇ hkui maˇ hpaw maˇ ลงทะเบียน sheˍ le. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ le, maˇ hpaw heˆ mehˍ le, ลงทะเบียน ve le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ heˍ leh heˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ, shaˍ tiꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ tehˬ tehˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto tzuhˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ laˬ ve chi teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Mvuhˇ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve htaꞈ pa taw, yehˬ kaꞈ meuˆ baiˍ ve maˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o, chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ mvuhˇ htehˆ pehˍ ve ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ leh le, heh hk'aw chehˇ a leh suhˆ cehˬ hawˉ ca hpaw chehˇ a ve teˇ ve po htoˇ mvuhˇ htehˆ keu a laˇ leh, chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ mvuhˇ htehˆ pehˍ ve ceˇ. Le mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ teˇ htaˇ, suhˆ cehˬ hawˉ taˇ hpaw chehˇ k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yehˬ hk'aw haˆ hpaw chehˇ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ htehˆ la ve law mehˍ. Le teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ k'ai kuiˬ awˬ te awˬ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, suhˆ cehˬ hawˉ suh hpaw chehˇ ve chi lehˬ le, kawˆ tuˬ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Hk'e te leh le, mehˆ sawꞈ hpawˇ meh poˬ htoˇ naˍ maˇ awˬ htuiˍ 28,000 liꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Mvuhˇ awˬ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ naˍ maˇ awˬ htuiˍ ceˇ k'oˆ ma awˬ htuiˍ naˉ le, a loˬ, te kuiˬ maˇ heˆ teˇ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve chaw le, hpu shi teˇ hpaˍ g'a maˇ cawˬ maˇ k'oˆ kaꞈ le, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve law mehˍ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ naˆ tsuhˇ hpawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le, yaˇ kehˉ puaꞈ chi hehnˇ jaˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ kehˉ puaꞈ le, awˬ suhˍ suhˉ-ehˍ ve nyiˉ-ehˍ ve hpfuhˇ-ehˍ ve cawˬ ve le, yaˇ kehˉ puaꞈ chi le, teˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ teˇ geh pawˇ dawˬ ve chi lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le yaˇ kehˉ puaꞈ teˇ nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ teˇ geh pawˇ dawˬ ve nyiˇ shehˆ suhˍ dawˬ ve law k'o, awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ heuˆ ve ceˇ. Le awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ lawˆ e la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw awˬ suhˍ tawˆ la ve ceˇ, awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ pawˍ e la ve ceˇ. Le hk'e k'o, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ chi le, naˆ tsuhˇ kaꞈ awˬ pawˆ k'awꞈ cawˬ ve aꞈ k'oˆ le. A lo lo lo, chaw yaˇ a shaꞈ te luˬ paˍ k'oˆ kaꞈ cawˬ ehˉ te luˬ puiˉ ve maˇ heˆ le. Naˆ tsuhˇ awˬ pawˆ hawˇ toˇ ve law ceˇ, yaꞈ kehˉ poꞈ aꞈ le awˬ pawˆ ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ k'o, dawˬ a k'o k'ai hk'e k'o le, naˆ tsuhˇ awˬ pawˆ chi hk'e teˇ hpaˍ vuiˬ dawˬ ve kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Dawˬ a k'o le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ laˇ suhˍ le naˍ ve awˬ fuiˉ k'oˍ naˍ ve awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw awˬ suhˍ teˇ hpaˍ tawˆ la leh awˬ leh meuˇ law k'o awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ pawˍ e la ve ceˇ k'oˆ ma. Oˬ, kawˆ jaˇ. Naˆ tsuhˇ le yaꞈ kehˉ poꞈ teˇ hpaˍ vuiˬ dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Yoˬ g'a kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ nyi leh vuiˬ dawˬ mehˍ. Le shu ca pfuhˇ hawˇ toˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Le awˬ tehˬ awˬ pawˆ naˍ le fuiˍ tuˬ haˍ ve naˉ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaꞈ teꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaꞈ teꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ k'oˆ ve lehˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui dawˬ ve awˬ hk'aw lo yoˬ g'a ve awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh dawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo lehˬ mawˇ pa caˇ ve 300 baꞈ leh awˬ a suhˉ nyi ngaˇ ha awˇ ha pa htaˇ พิเศษ teˇ ha g'a ve pawˇ daꞈ k'o awˇ ha baꞈ ceh tiˉ g'a heˆ ve le awˬ kaˍ awˬ nu maˇ g'a htehꞈ heˆ mehˍ. Le chi hk'e ceh tiˉ heˆ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu g'a htehꞈ a laˇ k'o a moˍ sha taˇ k'awꞈ hpehˇ taˆ laˇ naˉ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo YouTube paˇ awˬ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ le. Hk'e te leh Facebook paˇ awˬ 1600 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la leh k'aoˍ maˍ laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve comment taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ le น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ kaꞈ le น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ le a mehˉ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ bawˆ sehˉ ve le naˍ jaˇ leh, naˍ jaˇ leh le. Hk'e k'o uˉ hpu hpuiˇ uˉ k'oˍ naˍ sha geh ve law k'o kaꞈ le ยาดมสมุนไพร cawˬ taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ taˍ loꞈ e ve law mehˍ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Laˇ huˍ miˉ chaꞈ awˬ moˍ bon pawehˇ te ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nuˇ awˬ meh sehˉ awˬ ceˇ mehˍ le. Bon yehˬ คริสตจักรพระกิตติคุณ k'oˆ ve le meh sehˉ awˬ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ceˇ le ngaˬ e kaꞈ k'ai-o ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ miˉ chaꞈ awˬ moˍ naˉ le bon pawehˇ lonˉ te ve ceˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o bon hkawˇ na gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Laˇ huˍ miˉ chaꞈ maˇ heˆ kaꞈ Laˇ huˍ awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ naˉ le ca mui na e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi hk'a gaˬ ceˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.